Aluussut Timersortarfiani unammineq malinnaaffigisarput minutsini 30 kingullerni ingerlassalluni piareersarfigineqaleruttortoq. Maannakkut Ilulissat Timersortarfianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangipparput. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Nagdlunguaq muminnermi 14-eraarpoq, K-33 aqqanileraartoq. Imminnut qaninnerunikuupput. Takussavarput mumereernermi arsarneq qanoq ingerlajumaarnersoq. Mumilivinnermi K-33 målimiittuminik taarsiinikuulluni soorluuna unammineq aallartimmat målinik isersimaqqaartitartik misiliseqqissallugu isumaqatigiissimasut. Susie Larsen målimiittoqqissaaq. Aap, Kira Bilemann aamma målinik aallarteqqaaqqippoq uani Nagdlunguami. Mumereernermi. Pissanganarsinnaasanerpat. Suu, mumereernermi K-33 siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Aallarteqqaaleramik nalunarsileraluaramik kikkut aallartitseqqaarniarnersut. Joey Mikiki dommeriusoq siggarpoq. Taamaasillunilu uani unamminermi minutsit 30 kingulliit aallartipput. Nuannertarpoq takusinnaalluni dommeri qungujullutik imminnut oqaluuterujoortut. Ilungersulinnginnerminni takunianniarsarinermut. Arnaq annaqqaqqatuttajorpoq. Suu. Anisitaanissamini. Kingusinaarfigiallattaramigit. Sakkortunerulaartumik imaattoq nuannernerullugu tigummisuuguniuk anisitaanermut kinguneqaaq. Susanne Sporsheim arnamit. Taamaattorli aamma isertippaa minutsini marlunni anisitaanermik una kinguneqarpoq. Marianne Stefani minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aila Bibi Knudsen uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Isersimaannassaguni unammineq naammassippat ila qassaarniaqilernersoq. Ila. Immikkoortumi siullermi arfineq-marluk isertinnikuuai. Arsartumik ataatsimik ikinnerullutik Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiulerput. Dommerit tallitik kivittariaqassavaat una tunniunnerliugaq aallaqqaataani tunioraannermik aallartiffiummat. Iluatsingajuukkaluarpaa Laura Deghamip. Assersuisut piariinngitsoortilluavikkaluarpai. Ilaana. Sukkangami aamma aallariasaapiloorsinnaallunilu qasujaattorujoorpasillunilu. Tassa unamminerup, Nagdlunguup unamminerini marluusuni. Unamminerit tamapajaavi isersimaffigisarpai Laura Deghamip. Uku aamma ilagiit imminnut sungiukkiartuaarujoorput tassa nunatsinni ukua illoqarfiit ila inissisimaneranni ukiup kaajallakkiartornerani ilagiinnut allanut unammisarnikuunatik unammersuarneq una aallartimmat aatsaat siullermeerlutik ilagiinnut allanut unammipput. Marlunngormat unamminermi siullermi K-33 uuma ukiup kaajallakkiartornerani tassa siullermeerlutik aatsaat ilagiinnut allanut unammipput. Aamma Nagdlunguaq taamaappoq. Straffiussooq. Uani Manamina Reimer isumatusaarpoq iperapallakkamiuk tigumminiinnarsimasuuguniuk minutsini marlunni anisitaanermik aamma kinguneqarsinnaagami. Aila Bibi Knudsen isertitsivoq. Minutsit 33 atorlugit isertitat qulingiluat. Tassa ila. Taanna angussagaanni pikkorilluinnartuusariaqarpoq. Arnarpoq Yde straffiliorpoq aamma. Minutsini marlunni aamma anissitaasoqarpoq. Tassa dommerip ussersornera malillugu isertitserialernerani, isertitserialersup tungaanut allorluni taamatut asseriaramiuk. Taanna minutsini marlunni anissitaassutigigaa Isak Motzfeldt Skovgaard naliliivoq. Ilunguaq Olsen isertitsivoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nummer 2, Ilunguaq Olsen. Tassa Nagdlunguup illersuisarfiata tunuata tungaaniippugut uagut. Ilaanni paasitinneqalaartarpugut mikrofonerput ilaanni isiginnaartunik nipikinninngortartoq aamma taanna ajunngilaq, isiginnaartut tunuata tungaaniikkatta uagullu nillianata isiginnaartut nilliarujussuartarami. Susanne Buch Sponheim uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. K-33 13-eraartillugu. Una Nagdlunguup tunioraannera aatsaannguaq sivikitsuararsuuvoq. Periarfissannguutivinnissaa utaqqigaarneqanngilaq. Aatsaannguaq Nagdlunguup tunioraannerani. K-33 arsartumik ataatsimik ikinnerulermini qanormita iliorniarpa. Sala Pipi qaninnerullugu maannakkut aamma Laura Tikermik assersuivoq. Immikkut tikiviinnagu kisianni qaninnerulaarlugu. Tupinnanngilaq. Aap. Immikkut paarineqallattaarmat. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq atorlugu assersuisoqarsimammat. Isertitami qulissaat uani isertissinnaavaa. Minutsit 35 atorlugit målit qulit. Akuttuvoq arnat inersimasut unammineranni taama arsartup ataatsip isertitsitigisarnera. Aamma ukiui qiviassuagut soorunalimi. Suu. 19-iinnarnik ukioqarpoq. Kisianni ammarluarpaat Arnaq Borup Egede. Ala. Isertinneqqalaalaarlugu. Aap, titarneq qaangerlugu ilummut arsaq inissisimasoq tiguneqannginniassammat. Aala Pipi Knudsenip arsaq illuartipallalaaginnaramiuk. Naligiipput, naligiittutut oqaatigisinnaavarput maannakkut unammineq. Måli ataasiinnaavunga nikingassutaasoq. Bronzennanniunnissamut tassa qilanaartuusiilluarput. Naligiikkallalissanerpat. Oj, straffe aamma. Minutsit marluk anisinneqarallarpoq. Paninnguaq Larsen, Nagdlunguarminngaanneersoq. Uani unamminermi aappassaa Paninnguaq Larsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uunali Pia Pilemannik straffe asserluarpaa. Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik maanna ikinnerulluni qanormita periarfissarsiorniassava. Aportaavoq. Unammilaavissarput imminnut. Ilaana. Qanorli medaljenanniutilillarunik. Uani unammereernerup kingorna aaqqissuunneqarsinnaasut bronzenanniunnissamut Isigisinnaavaat tamarmik aqutsisuisa, sungiusaasuisa. Qanoq ilioruma pitsaanerunersukkut tamakku eqqarsaatigalugit. Pernille Motzfeldt isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik suli sekundsini 35-ni ikinnerugallassaaq. Apgav 33 atorluarpallaanngilaa amerlanerulaarnertik. Kisianni nalingileqqapput maannakkut minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareernerani. Una 25 timerngajakkamiuk kinguneqartinneqarsinnaasumik iliuuseqangajalluinnaqqissaarpoq Maria Krüger. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqartussaagaluarpoq. Lule Maria Krüger Meyer. K-33 siuarsimalerpoq målimik ataatsimik. Kinguaqqangaatsiarnikuuvoq. Aap. Unammineq tamapajaarsuat. Lule Marie Krüger Meyer. Lule Marie Krüger. Pissangatitaalaalerunarpugut aasiit. Aap. Kisianni arsartut soorlu Borna Motzfeldt aamma Aila Bibi Knudsen unammineq aallartimmalli isersimaannaavipput. Nikipparujussuit atorpaat. Laura Dickermi aamma Manumina Reimerilu. Taakkeertaraq Ingemann Geisler anisariaqalernerata kingorna Tippu G. Rafaelsen aamma isersimaannaavippoq. Minutsit qulinngulivipput, K-33 kinguaqqangaatsiarnikuulluni maannakkut målinik marlunnik siuaqqalersinnaanerminut periarfissarsiorpoq. Marie Krüger appakaateriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Ammaalluarpaa isua. Ja, quaqqulaatiaraannguarlu Lule Marie Krüger Meyer isertitsivoq. Team timeout Nagdlunguaminngaanniit piumasarineqarpoq. Team timeoutertittariaqaleramikkit K-33-miut aamma taanna nuannaajallannartutut tiguaat. Bare lige op i tempo. Op i tempo, der var, Matussal Gerda kommer ind. Bilu går ud. Vi skal være meget mere stærke i forsvaret, Ila. Og der var, husk at score på jeres chancer. I skal ind og score. Vi rammer målmanden igen. Nu er vi tilbage igen. Vi skal op og have tempo på, Ila, i angrebet, så det går hurtigere og hurtigere og hurtigere, og så skyder vi. Vi skal meget mere igennem. Husk også at lave overgangen, fordi de er meget langt ude. Overgangen ret, Amma, Arnaq og Louise, vi bytter. Husk overgangen. Vi skal have dem ind over, Ila. Kom igen. Action. Kom nu. Action. Qimat, go. Gerda Ingemann Geisler maanna isersimatinneqalernera takussavarput uuma unamminerup ingerlaqqinnerani qanoq sunniuteqartigisinnaanersoq arsarnerup iluani paasinnillaqqittorujussuugami. Misilittagaqarpoq unamminerpassuarnit. Allaammi ukiup arsartuatut immaqa ataasiaannarani arnat nunatsinni pissartanngorniunnerani Gerdaqqap akissarsiassaq taanna pissarsiarisarnikuuaa. Tippu. Ai. Aajuna isuanut inissilluartorujussuuaat. Manumina Reimer isertitsivoq. Manumina Reimer isertitaasa aappaat. Taamaalilluni målimi kiassutaasoq ataasiinnaalerpoq. Nagdlunguaq 16-eraarpoq, K-33 17-eraartoq. Ammaalluarpoq. Taakkunngaanniit iluatsillattaaleraluarlugu Lulu Marie Kvium Meyer uani iserteriakki. Iluatsinngilaa. Naligiikkallalersinnaapput, Nagdlunguup una saassussineq isertitsinermik naggasersinnaappagu. Tippu G. Rafaelsen, otteliu niulaarlugit. Ullumikkut illattaarami. Suu. Hopskuini. Mainisseriartarnermut aamma. Avataaniit isertitseriartartortaqarpoq tamarmiukkut. Aap. Illuatungaani Tippu G. Rafaelsen, illuatungaanilu Aila Bibi Knudsen. Anna Motzfeldt isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Hjertaaqqap missuni ippigerpasippaa. Ippigigamigit. Taamaattumik immaqa appakaateriarnissaminut nangaassutigillattaalaartarsinnaavaa. Malunnarami aamma massakkut. Isuanut Louise Berthelsenimut tunniulluarpaa. Taanna. Louise uani unamminermi isertitaasa aappaat. Målilikiassutaasoq ataasiinnaalerput. Louise. Louise. Isiginnaartut pissangatitaavissorput maannakkut. Isuatigut. Målimiittut niaqua saneqquteeralaannguarlugu. Lulu Marie Kyed Meyer isertitsivoq. Tassa målimiittartut qinngarisaat. Taanna illit aamma isiginikuusimassavat. Niaqua illualaaginnarlugu kiinarortilluni annaanneqarsinnaassaaq. Toqoraraluaranna ajunngilaq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Marianne Stefani tigummineqarmat. Anumina Reimer. Isertitsivoq. Anumina Reimer uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Uani takoqqaarpaa målimiittuusorsuaq tungaanut nikeriarnersoq. Illuanut, illuaallammat målip napasua qaninneq saneqquteerarlugu isertitsivoq. Assa. Timini tamaat equtiutigalugu isertitseriartarami taamatut. Louise Berthelsen. Ai. Isertitsivoq. Louise uani unamminermi isertitaasa pingajuat, unammisut naligiikkallalerput. Immikkoortup aappaata qiteqqunnerani naligiinnersuaqarpoq maannakkut. Timersortarfik nipitoorujussuuvoq, aamma inuppassuaqarpoq maannakkut ullumi unammisut eqqarsaatigalugit ilikkaaveqqarpasilereersimavoq timersortarfik aamma hjemmebaanerput Nagdlunguaq taamaattumik. Gerda Ingemann Geisler isertitsivoq, minutsit marlulipparujussuit Nagdlunguaq kinguaqqagallarluni inissisimareersoq. Maanna målimik ataatsimik siuaqqalaalermat team timeout K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq, atuuttup saalaariartigu Rasmus Kjærløv Svendsen qanoq oqaaseqarnersoq. Ja, kom videre. Vi spiller fint dog. Ejler Bibi, tålmodighed. Du får den i fart og skyder. Nu kører vi det der centerkryds. Og der blev du spillet op. Det er ærgerligt med det sidste skud her. Den kan lige så godt gå ind. Men lad os nu holde det gode tålmodighed op og blive ved med at spille. Lulu er helt fri derude, så spiller vi den ud. Hun er scorer. Ikke også? Brug nu hovedet. Vi skal være med her og ikke blive for overtændte. Hjælp Susie derinde. aaqqissisimasorujussuarmik K-33-kkut tiguaat. Aammami bronzennanniuttussanngorneq annaanavianngilaat. Tassa team timeout qanoq sunniuteqarsinnaatiginersoq aamma takoqqipparput, Nagdlunguup kinguaqqaleraluarnermini sungiusaasup iliuuseqarneratigut. Aaqqitassat aaqqikkamikkit angoriarlugit annak kataqqilaarpaat. Assorarpallaarpoq Marie Grybe. Qeqertaaqqap isertinnera aamma sunniuteqangaatsialaarami. Tusaaniarnartorujussuussaaq timersortarfik taama nipiliortiffiutigisoq. Ilaana, arsartunut arsartuulluni. Oqaasissanik apuussiniarneq paarlatsissamaatit takornanninngaanniit. Aamma arsartumi arsartumut soorlu immaqa backimi backimut taama ungasitsigigaanni isiginnaartut nillialillaraangata tassa. Kisianni immaqa ussersulaartarluni, isaannarsuutilaartarluni aamma tamakku aamma ilaanni iluaqutaalersinnaasarput imminut ilisarisimalluarluni. Unammissagaanni. Minutsit 13-innanngulivipput. Assa, minutsit marluk. Anaamik. Naligiikkallalersinnaassanerpat straffe kingulleq. Aala Bibi Knudsenip iserteriaraa. Kia Pilemannip assernikuuaa. Aala Bibi Knudsenip isertitaasa aqqarngat. Nummer 10, Aila Bibi Knudsen. Aila Bibi. 20-20. Aila Bibi. Kalaallisut taagaluarutsigu 20-20. Aap. Oqaasii takilaarami. Louise Berthelsen, isertitsivoq. Minutsit 12 kingulliit pissanganartumik ingerlaneq alinnguatsiarput. K-33 uani qanormita iliorniassava. Aala Bibi unikaallassutiginikuuaa Laura Dikhamip sassasinnerulaarluni assersuinermi inissisimalernera. Qeqertaaq Ingemannip uani arsaarluarpaa, Manumina Reimer qanormita isertippaa. Uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Qeqertaaqqap seeqqulukkaluarluni qanoq pingaaruteqartiginera takuarput. Donna Motzfeldt, Aala Bibi Knudsen. Ribe, assaarpallaarpoq. Sakanneqarnini sioqqullugu allornerit sisamat angunnguatsiaraluarpai. Ippigisaqalaarpasippoq aamma maannakkut Aala Bibi. Quttoqqamini immaqa. Arsartut aamma pissangaqataaleqqannguatsiarput. Aala Bibi Knudsen orlulluni tunnermini ikkaak. Saa, minutsit marlunni inisitaasariaqassaaq Qeqertaaq Ingemann Geisler. Nammineq aamma strafferluni isertitseriassaaq. Ai, Kira Bilemann. Saama uani unamminermi allattulaarnikuugakkit Kira qulingiluassaat assiinertut titaassussimavara assiinermik. Arsartumik ataatsimik ikinnerullutik Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiorniarnermini inissarsilluarput. Laura de Kamp isertitsivoq. Claus Geisler eqqartugaa. Isuaninngaanniit qeqqata tungaanut iserlutit aallartarnissaat qallunaatoorlu overganginik taaneqartartut. Tassani ilummut nikittoqarmat Laura de Kamp inissarsilluarpoq. Ai. Attorneqalaarunaraluarpoq. Suu. Ai. K-33 ilakilersoortutut ippoq maannakkut. Arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Aila Bibi Knudsen ussersoqqammivoq aallatsikkallarusulluni. Nukippassuimmi aamma atorpai. Manimi Naraima. Isertiffimmi tallimassaat. Taamaasilluni målit nikiassutaasut maanna sisamaalerput. Maannakkullu Maja Motzfeldt Skovgaard, K-33 måliini isersimalerpoq. Assersuineq iluatseqqagamikku Nagdlunguup uani Clausip aamma eqqaavaa taanna forsvari taanna Clausip team timeouternerata kingorna assersuinertik iluatseqqangaatsiaramikku taamaattumik iserteriarnissamut periarfissat. Lule Maja Kyed Meyer. Uani aamma unamminermi ajunngivissumik arsartoq. Ilaana. Tallimassaa isertitsivoq. Målit nikingassutaasut pingasut suli minutsit arfineq-pingasut inulaarlugit piffissaasoq qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Gerda Ingemann Geisler assorujussuaq. Ilaana sunniuteqarpoq. Isereernermi kingorna iliuusai iligiinnut kivitseqataapput. Paninnguaq Larsenip uani isertitsissutissaanik tunissualaavillugu. Ai. Kiinorpaa. Naa, naamik. Talliminik. Arsaramiuk. Alutornarpoq. Qatanngutigiit maanna isersimaqatigiipput. Aqqaluaasoq dommeriuvoq. Aleqaa målimiittuulluni. Aap, nuanneq. K-33 målimiittua. Maja Skovgaard Motzfeldt. Motzfeldt Skovgaard. Taavalu aamma dommeriusoq Isak Motzfeldt Skovgaard. Una dommeri suanganeq. Angummanniartussaapput, minutsit arfinilinnanngulerput, målinik. Aap. Nikingassutaasut sisamangaatsialaagipput minutsinik arfinilinnut qiviarutta. Taanna. Nagdlunguup assersuineq ingerlalluarneruaa immikkoortumi aappaani. Bronzennanniunnissamut assut qilanaartuusiilluarput. Taanna. Aamma pinngitsuunngivillutik uani unammineq aallaavigalugu qanoq ililluni pitsaanerusumik arsarsinnaaneq tamarmik eqqarsaagungaasianik. Ungasianinngaanniit Lulu Maja Kyed Meyer isertitsivoq. Immaqa una unammineq YouTube-imut ilineqareersimalerpat aamma isiginnaajutigalugu sungiusaasut arsartut pitsaanerusumik qanoq iliuuseqarsinnaanertik bronzennanniunnermut eqqartugassatut isiginnaakutsoortussaassagamikku aamma. Gerda Ingemann Geisler. Isertitsivoq. Aalajangiivissorpoq assut. Ilaana. Marloraannginnaraluarpoq Gerdaaraq, kisianni unamminermi pingaaruteqartorujorujussuarmik inissippoq. Inissisimaffia uani qeqqani assersuineq. Saassussinermi arsamik tunioraasunneq. Sunniutaa annertoorujussuupput. Aamma uani assistinngoriaannaavoq. Aamma taamaappoq. Laura Degam. Tallimassaat. Team timeout. Nummer 3, Laura Degam. K-33-minngaanniit piumasarineqartarpoq. Laura. K-33, team timeout. Lad os nu stå tæt sammen nede i forsvar og få spillet de aftaler op i angrebet. Så skal vi nok komme til chancerne. Lad nu være med at stresse her til sidst. Vi skal ikke skrue op på noget lige nu. Vi skal spille vores spil og tage de gode chancer. Ikke også? Og så skal vi hjælpe Maja hernede i forsvaret. Ingen! Nalunnguaq skal være inde i 3 meter. Tassa, vi skal op og røre. Tamatta. Og brænder vi det op, så er det altså hjem. Hjem, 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 hjem. Ikke også? Ulapilersooqqajaangamik taamaattumik utaqqisinnaassuseqarnissaq. Rasmus Kjærløv Svendsenip eqqartorpaa. Målit nikingassutaasut tallimat, minutsit sisamaanngitsut. Periarfissaakuttooriaannaavoq arsarluaraanni isaatitsillunilu assersuilluaraanni angummassinnaaneq. Kisianni maannakkut ajornalaarpasippoq Nagdlunguup taama assersuinera pitsaatigitillugu. Una Paninnguaq Larsenip assersualaavippaa. Nikinngutissaqaratik maannakkut Nagdlunguaq. Arsartut aap YouTube-ikkut isiginnaarsinnaaleraangamikkit atortarpaat, kisianni aamma dommerit aamma taamaasiortartut dommerit aqutsisuunninngaanniit ilisimatinneqarpugut. Qujanartumik maannakkut atortorissaarutit ima pitsaatigilernikuupput allaat. Suu. Uku unammisut naammassippata halv time immaqa missaa qaangiutiinnartoq YouTube-imi ikkunneqartarput unamminerit. Alloqarpallaarsimavoq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Nagdlunguup pointit marluk pissarsiarisussanngorpai, taanna allaqqunneqarsinnaajunnaarpasippoq. Taava tassa K-33 taavalu GSS U20 pointeqatigiilissagaluarpata siulliulluni qiviarneqartussaq tassaavoq taakku pointeqatigiittut akunnerminni unamminerminni qanoq unammineq naammassisimaneraat. Tassanilu K-33 inissisimalluarneroq GSS U20-nut sanilliullugu. Assa. Aallaallakkami. Paarineerukkami imannak. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Qaangereeraani ajakkamiuk taanna aamma ulorianarsinnaagami Laura Deghamip una anisitaanera aappaa pivoq. Målit 13-it unamminermi ataatsimi suli naammassinngitsumi Aila Bibi Knudsen. Arsarluarnerpaatut toqqagaaniarunarpoq. Kisianni aamma Gerda Ingemann Geisler. Aalajangiisumik. Aalajangiisuusorujussuuvoq. Uani. Assisterparparparpassuarnik Gerda suliaqarpoq. Taakkua marluk arlaat toqqagariaannaavoq uani unammilluarnerpaatut. Louise Berthelsen. Louise. Louise. Tassa Nagdlunguup Aila Bibi Knudsenip sassarfigisariaqarnikuuaat isaatitsigaarmat aamma taanna iluatsippaat. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat K-33 strafferluni isertitseriassaaq Lulu Marie Kyed Meyer. Aila Bibi isertitani naammagisimagunarami. Aap. Iliminut tunniuppaa straffi. Arfineq aappassaani aammalu Maria Kyed Maria isertitsivoq uani unamminermi. K-33 isertitsisut eqqarsaatigalugit iligiit allat tamarmik ataaseraannginnarnikuupput, ukua inuusuttut marluk sinneri isertinnikuuaat. Mamimina Aino aamma pingaaruteqarluinnartunik isertitsillattaasoq arfinilissaa isertitsivoq. Manumina Aima. Manumina. Manumina. Kia Pihlmann assiilluarpoq. Susanne Sporsheim isertitseriartoq. Sukkut isertitseriarniarnersoq utaqqilluaannaramiuk. Sekundit 30-annanngorput. Pernille Motzfeldt. Pernille Motzfeldtip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Målit nikingassutaasut eqqarsaatigalugit. Louise Berthelsen naggasiivoq. Tassa målit nikingassutaasut taama amerlatigigaluartut unammisuusut sukataarnerisa allannguallaatiginngilaat, uku Nagdlunguaq aamma K-33 naggatissaa tikillugu tamarmik sukataarluarput. Ilaana. Bronzennanniunneq allaaneroriaannaavoq, tassanimi Mia Egede Rasmussen K-33-miuni isersimaqataassaguni. Iligiinnut sunniutilerujussuusinnaavoq imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata, uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassaaq. Inuuissiortoq tunniussisuunialinnguatsiarpoq. Aap. Oqaluttooqatigisarput. Nagdlunguami sungiusaasut ilaata taaka tunniuttussaassuaa arsarluarpaajuvoq. Nagdlunguaminngaanneersoq nummer 3, Laura. Aamma arsarluarpoq. Ilaana assut. Nagdlunguup isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnerani tuniorarnerup sukkanerusumik ingerlalertarnera sunniuteqaqataaffigisorujussuuaa. Muminnermi Nagdlunguaq målinik pingasunik siuaqqavoq, 14-11. Taavalu unammineq naammassimmat tassa immik 30-raarlutik ajugaapput. K-33-miut 25-raartut. Unammisussat tulliit GSS aamma Nagdlunguaq angutini unammisussat piareereriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit malinnaanerput kipitikkallaalaarparput.